Үрүҥ Айыы Тойон кырдьар сааһыгар кэлэн, өлөрүм бу кэлбит диэн дьон олохсуйарыгар анаан Орто дойдуну айарын туһаайар. Кини ыйааҕынан араат байҕалга 9 бухатыыр айанныыллар. Онно үс хаҥ луоҕа балыгынан Орто дойду баҕаналарын уонна үрдүн туруорбуттар. Ол кэннэ туойу, кумаҕы, тааһы туттан уонна алгыс тылы түһэрэн сир оҥоһуллубут. Биһиги балтыбын кытта биир киһи өйүгэр баппат даҕаны диэххэ сөп хайдах даҕаны быһаарбат түбэлтэҕэ түбэһэн турардаахпыт. Балтыбын кытта сайын аайы эбээбит тыыннаах эрдэҕинэ сайылыы барааччыбыт каникулга. Уонна ол Чөркөөххө кэллибит. Эбээбит ол күн суох этэ дьиэтигэр. Балтыбын кытта иккиэн эрэ хаалбыппыт. Бастакы кылааспын быһалаах мин, онтон балтым садикка сылдьар. Ону уоллааны биир күн куйаас паайы буолан биэрдэ, ону балтым кэлэн хөтөлүөххэ да хөтөлүөххэ диэн көрдөстө. Ону хөтөлүөххэ, билин туалекка баран кэлэм, онно кэллэхпинэ иккиэн хөтөлүөхпүт диэн буолла. Хөп диэтэ, онно чэ туалекка бардым, ол дьыалабын оҥорон бараммын, хитирэн бараммын кэлиэм диэтэҕим дии. Ону ол олороммун эрэ биир харахпын быраҕа олоробун. Туалет хайаҕаһын маннык көрө олоробун. Ол көрдөхпүнэ балтым дьиэттэн таҕыста, үрэх диэки түстэ, дьиэбит үөһээ турар, уонна манан үрэх устаатар буоллаҕа дии. Уонна примерно 5 эбэтэр 3 метр эрэ курдук арыттаах этэ. Ону ол олороммун көрдүм, онно чэ куруктаах түстэ, ол иһин наһаа долгуйбатым. Оннук дии санаатым, түһэ турдун дии санаатым, онтон ол олорон аҕыйах мүнүүтэнэн көрдөхпүнэ балтым үөһэ тахсан баран ыҥыра турар, илиитинэн далбаатыы турар, маннык кэл, кэл дии турар. Ону көрөн бараммын хайда эрэ чувство тревоги киирдэ уонна ойон тураммын хүрэн тиийэн кэллим балтыбар. Аны ол хүрэн кэлбиппэр аллараа түстүм. Онно көрдөхпүнэ балтым аллараа турар. Дөйөн баран турар, куттанан хаалбыт. Уонна кини аттыгар манан андаатара турар. Аны биһи кыраларбыт бэт буолан ол андаатара дьиинэн наһаа улахана буотаҕа буолар эрээри мин, мин өйдүүрбүнэн улахан баай курдук өйдүүбүн. Тииһин дэлби килэтэн баран киһи ол балтым балтыбар ыстана турар эбит. Ону көрөн бараммын ыксаан хааллым, онно тулабын көрөр буоллаам дии. Ону аттыбар мас сытарын ол маһаламмын ол кими куттубун андаатараны бэйэбиттэн маннык үүрэ сатыыбын. Ону ол андаатарабын төбөҕө аһаайаммын дөйтөн бистим, онно охтон хаалла андаатарым. Онтон турда иһин биир уонна аны мин диэки санааччы буолла. Ону иһин арый да уһун буоламмын наһаа үөһэ ыстаммат. Ону ыстанарыгар кини үөһэ мана моонньуга иһин ыстана сатыыр сонно артерияҕа түһэр буллаа дии. Онто иһин биир түстэ уонна сотобун тииһинэн сотон бистэ. Оннук улахан баашыраам хаалбыта. Ол кэнниттэн чахааны иһэн баран диэххэ дуу аллараа түспүтэ уонна хүрэн хаалбыта. Онтон чаа хас эмэ бириэмэ буолан бараммын балтыбыттан ыйыталаспытым. Эн ол түгэн өйдүүгүн дуо диэн ону аһаа өйдүүбүн диэтэ. Онно эн үөһэ тахса сылдьыбытын дуо диэн ыйыталаспытым. Ол били туалекка олордохпуна таха миин ыҥырбытын да диэбитим. Ону ыҥырбатаҕым диэтэ. Ол ааттааттан билигин санаатахха бэрэччитэ буол бэрэччит буолуоҕун сөп диэн санаабыт. Ол тахсан тоҕо эрэ алдьархай буолаары гыммытын сэрэппит буолуоҕун сөп. Ол бэрэччитин мин көрбүт буолуохпун сөп. Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Бу соторутааҕыта эрэ хоһум кыргыттара кэпсээбиттэрэ. Кэпсээтэхтэринэ маннык эбит. То мин бэйэм туохпун үлэлиибин, онно үөрэнэбин. Онно үлэм элбэх баайыта көтөрү эрэйэр. Нэдиэлэҕэ үстэ, түөртэ игин точно көтөрүм буолуо. Командировкаларга айан барар буоллаам дии. Ону үөрэхпэр оттон бу кыһыҥҥы сессия аҕаланна. Ону наһаа сылайан хаалбытым, үчүгдүк түйбэккэ сылдьыбытым. Аны туран хасын көтөрдөөхпүн. Аны түүҥҥү рейспэр ол бэлэмнэнэн бараммын кыратык хатан ылыам диэн бараммын утуйан ыллым. Кыратык утуйан ыллаам дии. Будильниктарбын иин туруорбутум. Уонна ааранан утуйан баран хаалпын. Аха. Ону ол хоһум кыһа кэпсиир хасын күнүгэр рейспин утуйан хаалаары гынным, туруор миигин. диир үһүбүн кэлэн бараммын. Истибэппин дии, туруор диэммин көрдөһөр үһүбүн. Онтон хайдах эрэ бэйэм турбутум, онтон рейспэр барбытым хойутаабаккабын эрэ. Онтон ассыын күнүгэр кэпсээбиттэрэ, оннук кэлээдьибитин диэн, эрэппитин диэн. Аны туран ол мин үлэлээхпин, ол күн рейстаахпын, түүн рейстаахпын кини билбэт этэ. Оттон кини эмиэ хойут кэлэн утуйдаҕа дии, киирэн утуйбут, онно билбэт этэ. Онно өссө биир түбэлтэ баар. Ити түбэлтэ баҕар довольно распространенная байка диэххэ сөп. Суол аргыһа дуу, суол иччитэ дуу диэн буолар да. Тоҕо уонустуу 2000 сыллар саҕаланыыта биир ыал айаннаан испиттэр массыынанан улахан трассаны айаннаан испиттэр ыраах. Уонна вот населенные пункты были далеко друг от друга. Маннык киһи игин мээнэ хаампат буоллаҕа трассаҕа. Ону буоллаҕына айаннаан истэхтэринэ арай суолга киһи турар үһү. Чүөчэ. Ону хайа бу чүөчэ хайыы турарый дии санаабыттар уонна чэ кинини тиийиэхтээх эрэгэр илдьиэххэ диэннэр аара түһүөҕэ диэннэр аһынан киллэрбиттэр массыынаҕа. Киллэрбиттэр уонна киһилэрэ киирбит үһү кыдьык-ходьук уонна айаннаабыттар. Ол айаннаан истэхтэринэ оттон ыйыталаһар буоллахтара дии аргыстарыттан ханна баран иһэҕиний, хантан айаннаан иһэҕиний диэн. Ону киһилэрэ эппиэттээбэт үһү ол чүөчэ. Хайдах хайдаай дии санаабыттарча улаханнык аахайбатахтар. Онно айаннаан истэхтэринэ массыыналара умуллан хаалбыт. Умуллан хаалбыт, ону ол эр киһи тахсан капотун арыйан көрө турдаҕына ол аргыстара массыынаттан тахсыбыт уонна тахсан баран тоҕо диэки ыйар үһү Көрөөт да онно онно мин ол тыаҕа ыйанан турабын дии диир үһү. Онтон салгыы туох буолбутун билбэппин. Ханна эрэ аахпытым дуу, ханна эрэ истибитим дуу, ким эрэ кэпсээбитэ дуу, уһубу диэн өйдөөбөппүн. Биирдэ подростковай кэммэр дуу маннык кэм буола сылдьыбыта, түүлбэр элбэх баайыны көрөр-истэр этим. Оннук биир кэм буола сылдьыбыта, онтон хата бүппүтэ, оннук түүлбэр көрөрүм. Ол түһээтэхпинэ 16 дуу, 17 дуу саастаахпар дэриэбинэҕэ кэлбитим дьиэбэр уонна дьиэҕэ ким да суох этэ. Ол бастакы күммэр чэ кэлэн бараммын сиэри-туому иһин тутуспатаҕым, улаханнык дьиэбин аһаппатаҕым, оһохпуттан көрдөспөтөҕүм, били кэлбэтэҕим хас да сыл буоллаҕа дии. Онтон ол курдук дьиэбин ууйан-тараан бараммын, аһаан бараммын утуйан хааллым. Ону утуйа сыттахпына арай түһээтэхпинэ оннук гравитация оһох булан хаалла. Оннук көтөн таҕыстым, хатан эрэммин уонна оннук ыстана-ыстанабын маннык ойо-ойобун аан диэки бардым. Ону арай аан диэки баран истэхпинэ, оннук улаханнык ким эрэ тоҥсуйда. Ону куттанан хааллым, дьик гынным уонна ааҥҥа ыстана-ыстанан бытаан баайтык устан кэллим уонна ыйыталаһабын. Кимий диибин. Мин диимин, арай диир. Аны кимий оттон мин диэн диибин. Ону киммин эрэ диир өйдөөбөппүн, кимин диирин. Эрээри хайа эрэ эр киһи аатын этэр. Онтон ааны тоҕо эрэ бэйэм акаарыбар дуу, туохпар дуу эбэтэр аһары куттанаммын дуу арыйан истим. Ону ол арыйбыппар маннык дьиэм буллаайа дии, онно манан күүлэ, онно манан крыльцо баар маннык кирилиэс. Ону буоллаҕына ааны арыйан биэрдим, ону эр киһи турар күлүк, хара күлүк 2 миэтэрэлээх уппуһун. Ону потолокка дылы төбөтө тиийэр онно баппат буола маннык төҥкөйө сылдьар. Онно «Привет» диэтэ. Онно маннык үөрдэ уонна ол улыбката аскаал маннык хараҕар дылы тиийэр уонна маннык сып-сытыы тиистээх муус маҕан. Ол бэйэтэ хап-хара уонна ол муус маҕан тиистээх этэ. Ону сразу куттанан хааллым уонна отой этим халыр босхо баран хаалла уонна халыбыраан кирэн бардым. Ону хаҥараары гыннахпына хаҥам тахсыбат нэһиилэ олоро нэһиилэ турбутум. Онно киирэн кэллэ дьиэҕэ. Бастаан ыйыппыта киирэбин да диэбит. Ону киир диэтим. Ону киирэн кэллэ онно дьиэҕэ маннык наглай баайтык хаамар. Уже бу дьиэҕэ хаһан эрэ киирэ сылдьыбытын курдук барытын билэр билбит-көрбүт баайтык киирэн. Залбар киирдэ, залынан хааматалаата, онтон хоһунан киирдэ уонна манна кухняҕа кэлэн олорунан истэ олоппоско. Чэ, хаһаайка, чайда кут диэтэ. Ону мин ол чайбин ыламмын, чайникпын ыламмын куттум, чайбин уонна киниэхэ чааскытын биэрдим. Ону хайда эрэ бэйэтин маннык урут уруккуттан миигин билэр дуу эбэтэр хаһан эрэ мин кинини кытта көрсө сылдьыбыт дуу курдук кэпсэтэр миигин кытта. Ону буоллаҕына Чэ улахаҥҥа уурбатым уонна маннык санаа киирдэ бэйэбэр. Мин кинини хайдах эрэ албыннаан дьиэттэн таһаарыахпын наада уонна ааммын хатыахпын наада диэммин санаатым. Уонна албыннаһан киирэн бардым. Ол кэпсэтэ олордохпутуна маннык диир тахсыахха, барыахха, баран хатаалаан кэлиэххэ диэн инник наар этэн таххар. Бардыбыт даҕаны, таҕыстыбыт да айаннаатыбыт диэн тыллардаах. Ону сөп диэтим, мин билиим баран таҥныам, Ону тахсыам. Эн таһдьа тахса тур, мин кэлиэм диэтим. Ону мин тахан табахтыам, табахтыгын да индир. Ох, табахтаабаппын диибин. Ону киһим таҕыста, уонна аанын хаппата бэйэтин кэнниттэн. Онно ол күүлэ аанын арыйда, онно ол кирилиэскэ олорунан бистэ. Онно олорон эрэ табахтаата. Ол табахтыы олордоҕуна мин дьэ билигин шанс баар, билигин тиэҥҥин, ааҥҥын хабан бараҥҥын хатыаххын наада кыра хаалла диэммин, тулуй диэммин бэйэбэр тыл, тыл биэрэр булаам дии. Аны буоллаҕына ынырык бытааннык ыстана-ыстанабын эмиэ уста-устабын нэһиилэ кэллим. Онно кэпсэтэ-кэпсэтэбин адаҕам таҥаһын кэтэ турар курдук хайаатым. Албыннык-албынныыбын билэ. Онно ааммын аргайдык хабан иһэбин. Аны ол ааммын сабарбар уонна хатыырбар все мои действия были как замедленная съемка. Бытаан баҕайытык барыта бытаан баай буолан хаалла. Онно ол ааммын аргаайдык нэһиилэ саптым. Аны ол хабан истэхпинэ маннык хайыста мин диэки уонна харалаата. Наһаа ынырык демоническай куоластанан хаалла уонна ча маатыралыы-маатыралыы угрожайдыыр миэхэ, угрозалыыр. Эн өссө миигин албыннаатын да дии-дии наһаантык кыыһыра-кыыһыра демоническай баа куолаһынан маатыралыы-маатыралыы мин билигин эйигин өлөрөн биһиэҕим, дьиэттэн тахсан көр, мин эйигин баттаххыттан соһо-соһобун кырбыаҕым, эн органнаргын барытын бу опораларга барытар ыйаан биһиэҕим диэн угрожайдыыр миэхэ. Ону мин все уже билигин ааны хабан эрэбин, кыра хаалла дии-диибин маннык хабан истэхпинэ ол хүүрэн кэллэ. Хүүрэн иһэр буллаа дии, онно ааны тардылаһар миигиттэн. Ол ааны тардылаһа турда мин испэр отон аһаттык туох баар билэр билбэт таҥарабар барытыгар үҥтүм олох. Айыы таҥара баар буоллаххына көмөлөс дии диибин. Онтон нэһиилэ ааммын хаптым. Аны хатыахпын наада. Аны ол хатыырым былыргы хатыыр били крючок булаайыбындык иһдьэ кирэр. Аны ол крючокпун ылан бараммын та нэһиилэ хаптым. Хата айыы таҥара көмөтүнэн. Аны ол хаппытым даҕаны кэнниттэн ааны тоҥсуйа-тоҥсуйа харалыыр. Маатыралыыр буллаа дии эмиэ маатыралыы-маатыралыы таһырдьа тахсан көр миниин барша өлөрөн биһиэҕим Уонна маннык тоҥсуйа-тоҥсуйа хаалан хаалбыта. Ону мин аргаайдык эмиэ ыстана-ыстанабын ороммор кэллим уонна сорхаммына маннык бөлүнэн кэбистим. Уонна маннык хорхаммын арыйаппын кытта сырда буолан хаалбыт. Уонна сырдаан хаалбыт. Онуота мин ол сорхаммын бөлөнөн бараммын хаста чааһы быһа булохпун сөп. Эбэтэр ол түүл түүлбүттэн ол кэлэн бараммын уһуктар буоллаам дии. Ол утуйа даммын хурхаммын хаптабын уонна уһуктубуппар ол хурхаммын арыйабын резко. Онно сарда буолан хаалбыт. Онтон хайдах эрэ тугу эрэ сыыһа гыммыппын дуу диэммин кэлэн бараммын дьиэбин аһатыахтаах этим дуу диэн паайтык санаммытым уонна то уже сарда дэриэбинэҕэ били эбээлэр игин маҕаһыыҥҥа бараллар дии продукталы килиэп ылайын ону киһи бөҕөтө ол иһин наһаа куттамматаҕым онно тиийэн бараммын бурдук арыы сымыыт ыламмын дьиэбэр кэлэн бараммын алаадьы астанан бараммын оһохпун аһаппытым уонна көрдөспүтүм ол кэнниттэн тугу да түһээбэтэҕим Биир түгэни кэпсиэм, дьиҥ олоххо буола сылдьыбыт. Ити түбэлтэни миэхэ чугас дьүөгэм кэпсээбитэ. Кэпсээтэҕинэ маннык эбит. Дэриэбинэҕэ Оҕолор таһырдьа наар тахсан оонньууллар дии. Түүн тахсаннар уулусса кээмэйдииллэр, хайыыллар. Ону ол подростоктар эбит бары. Ол дьүөгэм табаарыстарын кытта таһырдьа оонньуу тахсыбыт этэ быһалаах. Онно дэриэбинэттэн тэйиччи оһоҕос сиргэ бараннар биир оонньуур сирдээхтэр. Ону ол дьүөгэм бииргэ төрөөбүт бырааттаах. Онно ол бииргэ төрөөбүт быраата эмиэ барсан наһаа баҕарбыт. Ону ийэтэ көҥүллээбэтэх, суох чаас ыраатта, ханан даҕаны барбаккын дьиэҕэр хаалан утуй диэбит. Ону наһаа барыан баҕара-баҕара барахсан утуйбут уонна түһээтэҕинэ ол таһырдьа оонньуу тахсыбыт оҕолорго уонна ыраах ол иһиргэ тиийбит оҕолор оонньуур сирдэригэр. Ону хараҥа баҕайы буолан фонариктаах барбыт. Телефонун фонаригынан дуу эбэтэр дьиҥнээх фонаригынан дуу сырдык баай фонаригынан тутан оҕолорго кэлбит. Уонна кэпсэтэ сатар оҕолору кытта. Ону оҕолор куттанан бараннар бары тарҕаһан хаалбыттар. Куотан хаалбыттар оҕолор бары. Ону оо пахай миин кытта ким да оонньуон баҕарбат диэн баран дьиэтигэр хааман кэлбит уонна утуйбут. Ол кини түһээтэҕинэ. Онтон буоллаҕына хассар да буолар. Уонна ол дьүөгэм кэпсиир кэпсээбит дуу хайдах дуу ким эрэ кэпсэтэллэрин истибит дуу ол быраата ол иһиттэҕинэ ол эдьиийэ кэпсиир буоллаҕа дии бэҕэһээ оонньуу сырыттахпытына харахпытыгар уот чаҕылыйар этэ диир. Аны боковой зрениетынан көстөр үһү, онтон уун утары көстүбэт үһү ол чаҕылыйар уот. Ону бары куттанан киирэн барбыттар уонна тарҕаһан хаалбыттар дьиэлэригэр. Ону туох диэн санаабытым мин били астрал диэн киинэни бары көрбүккүт буолуо дии. Ол астрал киинэҕэ били транска киирэн бараннар чараас эйгэҕэ тахсаллар дии, утуйан бараннар. Аны ол уолга эмиэ оннук курдук түгэн буолан турардаах. Чараас эйгэҕэ тахсыбыт эрээри дьиҥнээхтии түүл уонна дьиҥ олох маннык хайдах эрэ туох диэххэ сөбүй? Пересеклись. Ити эмиэ дьикти. Өссө биир түгэн баар. Эмиэ дэриэбинэҕэ буолбута. Чэ, ханнык дэриэбинэтин эппэппин. Эмиэ оҕолор буолан подросток сылдьаммыт 18-таахпыт, 17-лээхпит буолуо. Таһырдьа оонньуу таҕыстыбыт. Уонна түүн күһүн хабыс хараҥа. Тахаммыт дэриэбинэттэн тэйиччи эмиэ биир сир баар. Бэйэбит наар сылдьар сирбит. Онно Хадара оннук алаас курдук һэ, онно манан мас турар, уонна тэйиччи манан тыа бар, онтон эмиэ алаас турар, кыракый тыа буоллаа дии. Онтон ол алаас кэнниттэн улахан суол, дэриэбинэҕэ барар суол. Ону оҕолор буолан бары тахсан хомунан тэринэн пикник курдук айаннаатыбыт. Ким эрэ массыынанан, ким эрэ матаһыыкылынан. Ол айаннаан кэлиэхтээх эрбитэр кэллибит. Ээ, туохпутун, костербутун иһин оттон хайаан иһин диэн курдук. Отто биллэн турар дьыала улахан оҕолор истилэр, аһаатылар иһин диэн курдук. Антон буоллаана ол һырыттахпытына биир дьүөгэбин кытта дьэлэхэ диэн буолла. Таһлайан хаалбыт. Онно дьэлээппит. Бэйэбит хаты, дэриэбинэ алла хаты бырахпыт диэн буолбута. Онтон ол баран истэхпитинэ били биһи эрэ буотах этэ, биһи эрэ компания буотах этэ. ити туох алааска тэйиччи эмиэ дьон шашлыктыы да хайы да сылдьар этэ. Ону кинилэр тыастара эмиэ наһаа улаханнык тыаһыыллар этэ, улахан баайдык ырыа холбоон бараннар күлэ-күлэлэр тугу эрэ кэпсэтэллэр игин. Ону тоҕо эрэ маннык куттал игин суох этэ уонна чэй иттиһэн барбыт хатыы барбыт. Ону ол баран истэхпитинэ тыабыт иһин нөҥүө бардыбыт тыабытынан. Онно ол алааска таҕыстыбыт. Ону ол алааска ким да суох пустой алаас. Онтон ол алааспытын кыйа бардыбыт, эргийэн баран уонна суолбутугар тахсаха диэн буолла. Ону ол хааман истэхпитинэ дьүөгэм этэр, бу туох эрэ тыһыыр диир. Ону кимнээх эрэ саҥараллар диир. Ону эн истэҕин да диир ону Һоо истибэппин, истибэ реально истибэтэҕим. Онтон эмиэ сотору улаат эмиэ истэҕин даа диэтэ. Ону инник диэтин кытта кыдьыктыы дьон хаҥарарын истэбин, иһиттим. Ону хайда эрэ маннык отдельные какие-то слова буолбатах маннык гул курдук иһиллэр. Но точно дьон хаҥарар, элбэх баайы киһи уонна ыллыыллар өссө эбиитин, хахалы ыллыыллар. Ону буоллаҕына хааман истибит куттанныбыт. Тоойдоххо аттыбытыгар дьон суох буоллаҕа дии, ол алааска. Уонна куттана-куттанабыт хааман истэхпитинэ, ол дьүөгэм этэр, ити хантан иһиллэрий диир. Ону билбэтим диибин. Онно иккиэн куттанан бараммыт хаҥа тоҕо хааман иһэр буоллаҕа дии. Ону хайдах эрэ сир анныттан иһиллэр курдук диир. Ону сир аннын иһиллээччи буолла. Уонна кыччыктыы Настя сир анныттан иһиллэр, сир анныгар хаҥараллар диир. Ону мин бүт эрэ хайдах буоллун диэн. Примерно өйдөөтөҕүм дии кыдьыктыытар быһалаах диэн тоҕо албынныаҕай кини миигин онно шуткалаама чай диибин иннин диэки хааман иһэбин мин. Ону онтон чугаһаан-чугаһаан иһэр ол тыас, ол гул дьон хаҥарара. Ону сир анныган истээччи буоллум эмиэ. Ону кыдьыктыы маннык ол саҥараллара уонна ыллыыллара сир анныттан маннык үөһэ тахсан иһэр курдук чугаһаан-чугаһаан иһэр биһи диэки. Ону куттанан бараммыт сүүрдүбүт. Онно ол сүүрэн истэхпитинэ маннык сүүрэн иһэр буолахпыт маннык киэн. Ону ол сүүрэн истэхпитинэ маннык сир анныттан маннык батыһар курдук биһитини куотан истэхпитинэ. Онтон суолбутугар таҕыстыбыт уонна ол суолбутугар тахсыыбытын кэнниттэн ол саҥараллара өтөн хаалбыта. Онтон кэнники истибиппит туох эбит ити иһиргэ окуопалар то сэрии кэмигэр окуопалар бааллар эбит онно ол окуопаҕа элбэх баай киһи өлбүт. То үрүҥнэр, кыһыллар иһин хэрилэри гражданскай хэриигэ ону урут буоллаана ол дьүөгэм эбээтэ кэпсииринэн туох пистолет иһин булаллар үһү. Дьэбинирэн хаалбыт иһин пистолеттары. Ону олор ол өлбүт дьон дууһалара көмүллүбэтэх им буллаа дии, как неприкаянная, неупокоенная душа курдук хаалаабыттар. Ону сотору-сотору оҕолор истэллэр эбит. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин хаҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Бухгалтердар кэпсээннэрэ элбэх буолуохтаах. Мин киэһэ хойут хаалан үлэлиир этим. Харабыл уоту барытын арааран баран, киирэр аантан ыраах турар раздевалкаҕа киирэн утуйан хаалар этэ. Онон коридор хабыс хараҥа буолааччы. Киэһэ уу чумпуга наар утары туалекка уу түһэр тыаһа эмискэ кэлээччи. Ону наадыйбаппын, слив киэнэ буолуо диэн. Арай биир түүн аһары хойутаатым. Түүн 12 чаас буолла. Уу чумпу. Куттаныахча да буоллар, ыксы-ыксы туох да буоллун бүтэриэхтээхпин диэн компьютерым клавиатуратын уонна калькуляторбын күүскэ тоҥсуйа-тоҥсуйа бэчээттии ахан олордум. Ким да суох, хабыс-хараҥа. Мин эрэ хоһум уотатыгар, ааным аһаҕас, харабыл утуйбута ырааппыт. Арай ол утары туалекка уу каапайдыыр ой дуорааннаах кап-кап-кап диэн хорорго курдук тыас тыаһаата. Онтон кран эриллэр тыаһа иһилиннэ. Кран хачыгыраан эриллэр. Онтон уу түһэрэ күүһүрэн, ынырык күүскэ уу сүрэрэ тыаһыыр. Олох потоп буолара буолуо диэхпэр дылы. Балачча өр тыаһаата оннук. Ол иһин баран көрдүм. Хааман истэхпинэ туох да суоҕун курдук уу түһэн бүтэн хаалла. Этим тардан онно үлэбиттэн барбытым. Кэлин ити түбэлтэни кэпсээбиппэр, иччилээх дьиэ эбит диэн быһаарбытым. Дьиэ харбааччыта түүн сууйа арыттаҕына туох эрэ көстүбэт швабратын былдьаспыт үһү.